Opapa. Shina? Opapa. Eh? Shina? Ukhukana nguyete ndye? Wamanyilenga idamu yo yamawonameli bali balinje wasamalitsa njisabile litsune liukwara bali ni bulauzi bali bali liwuche mukhatele. Wewe umugwana? Eh. Ina kamapesa khutsa khukula litsune lye khukwara ni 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 tsinanga wayila khupata potea ta. Ari ano uli khubola omwana otsa asabe shina wa wasamali. Bayaya. Ise nalomelekho mwana ayo ndimanya khwitsayo nama khumurumana wasamali. Wama khumurumana wasamali khukhola. Ina Bayaya nalomelekho endi iwamba tawe. Namanyile nakhola esobi ne nutsiyakhileya. Mundu samulumanyimanyi lwenywewe. Wa amapesa usuta amapesa oyile khupata potea. Uwo mukhasi umukhulu mukhwali utsie khupata potea. Umusana ambiya natumakho silingi batsipa pata potea. Natsalo nakhuloma endi nutsiyakhile. Ne waloba khutsiyakhila buli sawa onje busanga ne bangupa pata potea mukhatale. Weta musewo. Lulasi papa wotsa singurumane. Okay, ari ngonyala khukwara byesi oli nabyo ta nutsie bukhuna. Weta musewo khakakho watsa wasamali barutsa khusaba iwigi ta simanye ni bulawusi. Ish. Kale nga wakhalile wori nzye mukhatale bukhuna. Henzye nokhanenya. Eh, nutsie. Ish. Eh? Wamwene wasadaka edamu yewe kumusi busa kuno. Nasadaka? Wewe umungwanyi kobolano.